andata à vede à me zia. Ah, infine nò, ùn hè micca andata, hà dumandatu à qualchissia. È par chì fà Mattè hà dumandatu à qualchissia à andà à vede à me zia? Ma maritassi cù to fratellu! Ma chì fà? Maritassi cù me fratellu? Mattè! Sta cù fà! Basta! È quale hè u tontu chì hè andatu à dumandà st'affare? U preti. Chì hai dettu? U preti. U preti? Eh nò, a surella di u preti. Ma Petru Santu l'hà dettu à Maria? È chì facia Petru Santu incù Maria? Eh? Ùn appena sai tù? Ma pò essa chì anch'ellu l'aiutava cù li chjarasgi. A sapia chì Mattè avia assai qualità. Assai qualità? Mattè! Parchì Mattè hà assai qualità? Oh. Dì, cosa hè? Cosa hè sta buttiglia ch'aghju vistu? Eh? Fammi vede. Nò, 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 nò. Ah, guarda sta buttiglia ch'aghju vistu. Oh, ma puzza! Ma hè acquavita! Ma sì briaca! Oh, Madonna, ma quale hè chì t'hà datu st'acquavita? U me amicu Orsu Pà. U to amicu Orsu Pà? Stu cristianu senza ciarvellu t'hà datu st'acquavita? Oh, Madonna. Orsu Pà! Oh, l'aghju datu una piccula candela, eiu, chì s'hè svinuta quandu l'aghju dettu chì Don Francescu era andatu à veda. Eh, va bè, va bè, a cunnoscu a storia, eh? Ma s'è micca pigliata una candela, cum'è tù dici, s'hè sciaccata una buttiglia sana. Dai un'altra buttiglia? À u matrimoniu è à tutti i qualità di a me cugina cara Matea. Oh, ma sì zuffa, tù, ùn fà micca mè. I qualità di Matea, sì.